Mae deall anghenion y boblogaeth yn hanfodol er mwyn i'r Bwr Iechyd allu cynllunio ei wasanaethau yng Gogledd Cymru. Mae yna ganran uchel o siaradwyr Cymraeg yn enwedig yng Ngwynedd a Môn, ac felly rydyn ni eisiau mynd ati i gynyddu capacity a buddsoddi yn ein staff i fedru darparu gwasanaethau dwyieithog i'n cleifion dwyieithog. Roeddwn ni fel Bwr Iechyd yn arfer anfon staff ar gyrsiau yn y gymuned, ond roeddwn ni'n teimlo bod hynny ddim yn ddigonol er mwyn cyflawni'r nod o greu gweithlu dwyieithog. Dyna pam ein bod ni wedi adnabod dull arall o gynnig hyfforddiant i staff, a dyna pam ein bod ni wedi penodi tiwtor y Gymraeg. Dwi'n dysgu amrywiaeth o ddosbarthiadau o staff clinigol i clerigol a hefyd meddygon ymgynghorol. Mae'r adborth ni wedi dderbyn bod wedi bod yn wych. Maen nhw'n fwy hyderus o ddefnyddio i'w Cymraeg hefo cleifion. A hefyd mae'r staff clerigol yn ateb y ffôn yn Gymraeg ac yn lot fwy hyderus o ddefnyddio be bynnag faint o Gymraeg sy'n gynnyn nhw. I'm enjoying learning Welsh. It's helping me in my role because if I get phone calls from people who speak Welsh, I can then understand what they're saying to me and don't have to ask them to repeat themselves in English. Ar hyn o bryd, da ni'n trefnu gwersi. Eto ar gyfer staff meddygol, clinigol a clerigol. A'r bwriad ydy bod yna amrywiaeth o gyrsiau gwahanol wedi cael eu tylwyr ar gyfer gwahanol aelodau a staff yng ngwahanol adrannau. Ydym ni'n gweld lot bod angen cyrsiau codi hyder bod gan rai dipyn o Gymraeg ond ddim efo'r hyder i'w ddefnyddio fo. Rydym hefyd yn trefnu gwersi ar gyfer staff sydd wedi derbyn chydig bach o wersi yn y gorffennol er mwyn ei hangi ei geirfa. Ydym yn gallu defnyddio'r iaith yn y gwaith efo cleifion, efo staff arall hefyd. Mae gen i siaradwyr Cymraeg yn y adran a dwi'n byw yn Caernarfon, felly lot o cyfle i ymarfer Cymraeg a siarad efo pobl yn eu iaith cyntaf y maen nhw'n gweithfarogi os ti'n trio efo iaith. Mae medru siarad Cymraeg neu chydig o Gymraeg hefo teuluoedd a chleifion yn hanfodol, a rydw ni'n gweld wan gan bod ni'n rhoi gwersi i bobl bod nhw'n fwy parod i ddefnyddio be bynnag faint o Gymraeg sy'n gynnyn nhw er mwyn lles y claf a'i teuluoedd. Mae'n diddorol achos dwi'n dysgu diwylliant Cymraeg a dwi'n gallu edrych ar S4C a gwrando a cefwriaeth Cymraeg a dwi wedi cyfarfod pobl newydd trwy'r dysgu Cymraeg. Mae penodi tiwtor y Gymraeg wedi bod yn ffordd arloesol i ni fedru cynllunio'r gweithlu ac i ni fedru roi y sgiliau iddyn nhw i fedru darparu gwasanaethau Cymraeg i'n cleifion. Yn dilyn yr adborth cadarnhaol rydym wedi ei dderbyn gan rhai sydd wedi dysgu Cymraeg hyd yma, rydym bellach yn mynd i ddatblygu rhaglen y fforddiant sy'n golygu monitro y cynnydd a gweld sut mae'r staff meddygol yn defnyddio Cymraeg yn fwy aml efo cleifion, a hefyd monitro derbyn feydd i weld faint sy'n cyfarch ac yn gwneud mwy gyda'r cyhoedd drwy gyfrwng Cymraeg.